Masan zong Pupa Media ana ente le ngaithatute chingching na bon un chibai. Nidang hun danga ina bol jing sek golun, tuni hin le i nam sunga dinga nungak lasa thiem tak, i nam le i pau choisangtu Ganggam Alka Yagnik nungak Nunthar ana houlimpi kit ding ihi uva. Abul apat atop chan ana en dingin i vak kichiel uve. Ole, nungak Nunthar in na hun man tamtak nei hun tei ong sak jekin, amasa penin na chunga kipahthu gen komin, chibai ka hun buk a. Chibai. Houlim patna dingin self introduction hung kibol masa phot le chun kipak um in e. Kipak a um a, tuni hun pha, phat pha ei musaktu amasa penin Pathian min chu pahchakin um hen la. Azo le, je tuni program a dinga deisakna lien tak ei nei a, je program a dinga chielna ei hun boltu Zom Pupa Media chunga le Pathian minin kipahthu ka hun gen ahi. Self introduction hung bolin katin, kei ka min ahi le Hoihnunthar ahi a, Chingkon pang Khamphukai Road a cheng ka hi. Ka nu min ahi le Choinu ahi a, ka pa min ahi le Kapu ahi a. Kei u hi unau nga ka hi ua, pasal nih le numei thum. Kei hi a lien pen nuia a nihna ka hi. Chicheng chu self introduction a ka vak gen thei hi e o. Ole, kipak um a, chomkim chan self introduction nei hun bol sak a. Tuhin question khatna dingin, Nunthar nang hi na o a hoihna bana lasak le na thiem mama jing a. La hi bangtik kuma pana na hung sak pat ahi tam, bangtik a pata na hung sak pat ahim ti, je hi chomcha nei hung gen sak thei dem? Kipak um a. La ka hun sak pat kum hi ahi le, 2009 a khan Chingkon pang Diamond Jubilee ana kimang a, jelai khan Jubilee Star ti hi ana hum a. Je khan ka pang a, jia pata chu la ka hun sak pat ahi. Ole, kipak a um jel a, abana ana chi jel hitin. La cassette album hi bangzat mong mong nana bol dok tam? La hi bangzat him hi kana sa dok ta, lele amina album vak ti ding hi ka nei nai ta di poi. Ole, kipak um tho tho a, mabana na hun siem dok nge i kinem a. Chule, tu tienga la nana sak laka hin, bang la hi hit penin na hem? Kipak a um a, ka la laka a hit pen ti ding hi ka vak gen thei pua, a jek chu Pathian lungsietna jalin ka la ho hi a normal vek thimin, a normal a chi vek thimin ka he a. Hilele thumang to, tangval thumang to kana sak u. Khenna um ta lo ding ti kha chu a hit pena ka vak gen thei ahi. Ole, kipak um a, tuhin nungak Nunthar in a la sak laka hit a sak deuh pen, tangval thumang to ana sak u, Khenna um ta lo ding ti la kha mipi ten khatvei vak ngai khom hiti ve. Khenna um ta lo, kikhen ta lo ding, van gam nuom a chun khenna um ta lo ding. Van gam ngaituoin ei su kipa, angel vante Zia chun hukdamte a kikhawm ui, lungkhamna kipel ta. Khenna um ta lo, kikhen ta lo ding, van gam nuam a chun khenna um ta lo ding. Van gam ngaitua hin ei sukipak, Hukdampa vaihawmna. Zia chun i Lalpau pahchakna la chawl lo a kisa ding. Khenna um ta lo, kikhen ta lo ding, van gam nuam a chun khenna um ta lo ding. Van gam ngaitua in ei sukipak, mi thiangthote lenna. Puon lopi le lallukhuk khuh in pak la hai ta puon a. Khenna um ta lo, kikhen ta lo ding, van gam nuam a chun khenna um ta lo ding. Van gam ngaitua hin ei sukipak, i tun khawmna mun ding. Sana khopi a lung kituak in kipak la sa tai tiu. Khenna um ta lo, kikhen ta lo ding, van gam nuam a chun khenna um ta lo ding. Van gam nuam a chun khenna um ta lo ding. Kipak um zel a, a ban ah ana chih zom zel hitin. Love song hi na sa sek em, na sak loh leh bang ziak a na sak loh ahim, a ziak nei hun gen sak thei dem? Dotna pha tak le dotna hoih tak nei hun dot ziakin na chunga kipahthu ka hun gen a. Love song hi ka na sa kha po a, a ziak chu ahileh Pathian in mihingte a siam a hi, lunggel ngaihtuahna chuam chuam, utna nei chuam chuam a ei siam ahi ziak a hi, love song lam hi ka na lunglut loh ziak le hin tin, zia ziak a chu ka sak loh ahi. Awle, kipak um tak zet a. Nungak fel tak na hi ngei ding i kinem a. Ganggam artist khat na hihna toh kiton in love song le gospel la vak sak khawm hi nang gel dan in bangtin na gel em? Chomcha ei hung gen sak le chun kipak um in e. Love song le gospel la hi sak khawm hi chu khuti lawm lawm a, a siatna um lawm lawm in le ka he diak po a. Hilele kei vak gel dan in chu gospel Pathian la hi vak koih chuam thei deuh leng ti hi ka ngaihdan ahi. Awle, kipak um kit zel a, a ban ah ana chih kit zel hitin. Khoi tak tak ah la san na na chih kha tam, zia hi le ei hung gen sak kit le chun kipak um in e. Kipak a um a. dei banga lasa a hun mang thei ka hi lo zikin mun hi ka na to tam nai hil po a. Lele Pathian zalin Shillong hi hin la, Moreh, Bunglon, Khosabung, Santing, Chongchin ho a hin Pathian zalin a chang chang le ka na kalsuan thei se hi. Tuhin mipi ten a het nom mama dotna khat ka hung dong nom na lai a. Ze chu ahi le, function khat ve, function khat a lasa a na chi phat hi le, rate siam sa ahi lo le rate nei sa a chi sik na him, ze hi le chom chan ei hung gen sak le chun kipak um in e. Function hita hin la, bang program hita le ka chihna a hin rate ka nei po a, Pathian mina kiphal tak tak a ei pete hon ei piek za za u, kipa mana ei piek u chu, ze ho chu ahi mai hi. Kipak a um a, a bana ana chi kit hitin. Lasak ti lo hin bang na bawl sek em? Ze hi le chomcha hung gen sak kit zel le chun kipak um in e. Lasak ti lo ka nasep chu ahi le, teacher na ka sem hi. Kipak a um kit zel a, a ti le lekha hi bangchan na na sim a him, nei hung gen sak thei dem? Pathian zalin lekha hi BA chan ka na sim hi. Ole, kipak um a. Nungak fel tak, lasa thiam tak le lekha thiam tak na na hi na lai a, kipak um tak zet a. I nam sunga dingin le kiatpi nom tak zet a. A bana ana chi kit hitin. Ganggam celebrity khat na hina to kitonin, viewers te het nom mama question khat ka hung dong nom a, ze chu nang le frank deuh in ei dong in la. Na mel le a hoih na bana lasak hi le na thiam mama zing a. Vacancy hi a um na lai em? Ze chu hung gen sak le chun kipak um in e. Frank taka nei hun dot zikin, ken le frank takin hun dong in ka tin. Vacancy hi um lo ahi. Ole, kipak um tho tho a, thudik tak na hun gen zikin, na chunga kipak thu i vak gen a. Chule viewers te khan le vacancy um ta poi ti kha i he chiat tau a. Tuna bana ana chi kit tai ting un, la lama ana lut kit tai tin. La hoih kiti hi a la thu poimo a him, ahi lo le a la kai hoih poimo a him, ze hi na ngaidan neu khat nei hung gen sak thei dem? Kipak a um a. La a hoih kiti hi, kei vak gel danin a thu le hoih a ngai a, a kai le hoih a ngai a. Hilele ken la ka vak ngai, la ka ngai ting le la hoih tia ka vak het dan chu ahi le, neu khat hun gen ing ka ting. La ka ngai a, a kai hu ka ngai masa pen a, la hi a kai a hoih lo a le a thu hi ana kingaisak sek po a. La a hoih na dinga chu a kai hi hoih masak a ngai a, a kai a hung hoih a le a thu hi kingaito pan chau sek ahi. Ole, kipak um a, tuhin break chom khat ana la kit hi ting un, Nungak Nunthar a kipat la khat ana ngaitha kit hi tiu. Damsung hun chomcha a, ze hi a poimo pen, Isu na nei na, na insung a damna, muna na chan theina, nang le na inkuante, hukdamna kong a puilut meng in. chenna te chu kumkhuon suk lien guol lo, voi tha mai lo in, suongpi chunga insang suk lien guol lo in, kumkhuo sot in bubit zing tan a. Krista kawm zuon inla, thil dang a ngai ta poi. Nopna na hawlte chu beimang pai ding ahi. Huh la hun a liem ta, hukdam la hi nai lo ti a thafat aw Isu mau in. Kristien insung Lalpa chenna te chu kumkhuon suk lien guol lo, voi tha mai lo in, suongpi chunga insang suk lien guol lo in, kumkhuo sot in bubit zing tan a. Lalpa tel lo insung kipakna bukim lo, nopna kim ahi poi, se sum le sana te belh tak nang ngei na hi. Thil dang him ngai lovin, Isu nang insung hung lut dim in. Kristien insung Lalpa chenna te chu kumkhuon suk lien guol lo, voi tha mai lo in, suongpi chunga insang suk lien guol lo in, kumkhuo sot in bubit zing tan a. Kumkhuo sot in bubit zing tan a. Awle, kipak um kit zel a, na lasak i vak ngaihthak le thanop a um a. Thiem le na thiem mahmah zing a, ngaithatute bil a tai ngei le i gingcha a. Album hi siem zom zel ding na ngaihtuo em? Zie hi le chomcha ei gensak le chun kipak um in e. Album siem zom ding le siem zom lo ding chungchang hi chu ka gen thei po a, Pathien in ma ei puisak dan dan hi mai intin Pathien khut a ka koih a. Hilele, Pathien pahchakna la hi sa zom zel dinga kisa ka hi. Awle, kipak um kit zel a, a hung kidong ho nang le hoih taka nei hung gensak ziekin, na chunga a velin kipahthu ka hung gen kit hi hen la. Thudang khat ka hung dong nuom kit a. Zie chu ahile, pasal dingin bang tobang mi na deih hi? Zie hi le ei hung gensak kit zel le chun kipak um in e. Kipak a um a, pasal ding hi hen la, zi ding hi le kuo cheng in deihdan i nei vek a, kei deihdan chu ahile a khatna a Pathien he mi hin tin, a nihna dinga bangkim a, a sie hi hen la, a pha hi le ei hethiam thei ding ti hi kana de hi. Awle, kipak um tak zet a, houlim le a nuom a, hun le a hung sawt dei dei ta, a tawpna ding lam a na mano hitin, a tawpna dingin ze talk show a na entute le na fans te hi bang thuchah na chah malam nuom em, ze hi le hung gen sak le chun kipak um in e. A tawpna ding penin ze talk show a na ente le a na thiltute cheng cheng na bon ua chunga kipak thu ka hun gen a. Nei ngaihnat nau, nei deihsak nau le nei khotuhna ziek ua zi chan hi hung tung thei ka hi a. Pathienin a leh tam takin na bon ua hun malsawm u hen la. Hun hung chih zel ding a le nei khotuh nau, nei ngaihnat nau le nei support nau ka poimoh zing a. Bangkim a ei na support zing ding un le ka hun ngen hi. Kipak thu, Zompupa Media chunga le kipak thu ka hun gen a, lungsiet taka Zompupa Media hi le a na support thei chiet leu hin ti hi a tawpna pen a ka hun gen nuom ahi, ka kipak. Awle, kipak um a, nungak Nunthar in a hun man tam tak nei piek ziekin, na chunga a velin kipak thu ka hun gen a. Tunia dingin houlimna chu zi chan hi ana hi phot hen la. Chun ze channel hi subscribe nai lo ten subscribe ei na bawl sak un la. Next episode a kimu kit dingin, bye bye, ana ti phot hitiu, ka kipak hi.